Inan-aman estudante pré-eskolár públiku Buibau Baucau sente kontente tanba hetan edifísiu foun. Autoridade suku Buibau no inan-aman estudante sente kontente no atu agradese ba Estadu no Governu, liuliu Ministériu Edukasaun tanba estabelese ona edifísiu foun ba pré-eskolár públika iha suku Buibau, postu administrativu Baucau Vila, munisípiu Baucau. Relasiona kondisaun eskola atuál, fó garante ba prosesu aprendizajen la'o hakmatek no seguru. Xefe suku Buibau Francisco Ximenes aprezenta kestaun sira-ne'e wainhira partisipa iha serimónia inaugurasaun pré-eskolár públika kinta-feira semana ne'e. Ha'u koopera ho mestre sira, ho inan-aman sira. Ami haree, ami kuida ami-nia edifísiu ida-ne'e, para edifísiu ida-ne'e dura para sempre. Hanesan ohin ha'u-nia komentáriu, ha'u ko'alia dehan katak edifísiu ida-ne'e bele to'o tinan 5 ba oin. Tinan 50, tinan? Tinan 50 ba oin. Espesialmente ba governu, governu CDT. Agora nonu governu, prinsipalmente ba nonu governu konstitusionál, ami hetan ona edifísiu ida ne'ebé di'ak ba pré-eskolár. Maibé ami-nia eskola balu ne'ebé iha suku Buibau ne'e sei nia kondisaun la di'ak. Tanba ne'e maka ha'u rekomenda ba governu, se bele karik mai hadi'a nafatin ami-nia eskola ida-ne'e, para hodi nune'e ita-nia edukasaun ida-ne'e bele la'o ba oin. Sente ba kontente tebes tanba ohin loron ida-ne'e durante ne'e eskola kan hanesan aat loos to. Sin. Ne'e husu obrigadu barak ba ha'u-nia xefe suku, husu obrigadu barak ba xefe, husu obrigadu barak ba diretór ba eskola nian, obrigadu mós ba maun sira hotu. Ami kontente tebes, ami inan-aman kontente tebes tanba ohin loron ami simu eskola ida-ne'e, eskola furak tebes ba ami. Koordenadora pré-eskolár públiku Buibau, Ostelina da Silva Sarmento, hateten prontu para kuidadu edifísiu refere hodi utiliza ba tempu naruk. Be daudaun ne'e ami eskola prontu ona, inaugura ona, entaun ba oin ami bele uza. Entaun ne'e ha'u sente hanesan ida-ne'e orgullu boot ida. Tanba sira bele harii edifísiu mai ami, entaun iha mós klase rua, sira bele uza ba no zero boot. Entaun ida-ne'e hanesan orgullu no onradu tebes, tanba iha ona eskola ne'ebé mak fetu no ida-ne'e sei uza ba jerasaun tuirmai tempu naruk nian. Entretantu, Diretór Servisu Munisipál Edukasaun Baucau, Afonso dos Santos da Costa, hateten ezisténsia pré-eskolár ne'e importante tebes, tanba liuhusi pré-eskolár mak bele dezenvolve an hodi hatene buat hotu. Dezafiu ida ne'ebé ita hasoru, mas ita nafatin fó korajen ba malu, fahe informasaun katak edukasaun ne'e importante ne'e hahú husi baze ne'e. Hahú husi baze, husi ki'ik, pré-eskolár. Hahú husi tinan 3, 4, tinan 5. Tanba ne'e mak ita-nia governu ne'e esforsu maka'as atu kria, oinsá akumula ki'ikoan sira para sira bele asesu ba iha edukasaun ne'e. Edifísiu no sala de aula hetan inaugurasaun husi Servisu Munisipál Edukasaun Baucau no Padre Pároku Santo António Baucau, enkuantu ho inaugurasaun ne'e hahú ho misa agradesimentu iha Igreja Santo António Buibau, ne'ebé prezide husi Padre Pároku Santo António Baucau, Padre Manuel Ximenes, SDB. Enkuantu totál estudante pré-eskolár públika Buibau hamutuk 46 no profesora na'in-rua. Feliciano Venâncio Belo, GMN.